Phizing ni, June 23. Tuni sim ding Hebrew 12, a neu 1 pan 3. Hong dongtangsak theinate khempeuh le eite hong gakcip mawhna khialhnate khempeuh paikhia ni. Hong gakcip. Ka huang sung teng dawn pawlgui tawh kidim hi. Dai tungah zamin suangphahte tungah kikhung a, a suksia penah ka mehteh kungte depcip gawp hi. Ka hah zek kei leh ka mehhuan bawl lem lo ding cih ka thei hi. Ka ankungte hong gah dong tua khauguite ka botkhia zelzel hi. Huaihamna, duhluatna le muhdahna cih mawhna in ka huan sung a depgawp khauguite bangin i nuntakna hong depgawp thei hi. I donpak kei le ngaihsutna hoih lo khaici pen hong gakcip mawhna a suah dong khangin i lungsim hong depgawpin kha lamah hong cingteeksak thei hi. Hong dongtangsak thei khempeuh hemkhia lehang tai nading lampi a mong dong i tung ding ci-in Hebrew sungah hong hanthawn hi. Tua bang i hih nadingin mawhna tawh kisai i thudon kul hi. Thukin banga i ngaihsut kei khak leh haksa semsem ding hi. Jesu kiangah i mawhnate i pulak nak leh i thungetna hong za-in hong maisak pah ding hi. Kha Siangtho vangliatna tawh i nuntak zia i khel dan ding amah in hong lak thei a, khantoh nading hong gakcipnate hong gualzawhpih ding hi. Bang mawhna vanglianin hong kiasak zelzel hiam? Tua mawhnate na koici pholak ding hiam? Pasian aw, nang hong dahsak ka lungsim puakzia le ka sepnate hong maisak inla, a kikhelsuak dingin hong huh ta in. Amen.